Kardom, Karbi Youth Festival, KYF. KYF sitame non sitame itum along nangkelelo 2025 abangke 51 Karbi Youth Festival sitame nangkelelo. Bonsitame itum along 51 Karbi Youth Festival sitame penan a-young age atum lapen ke non penan ove kimi atum sitame itum along dak Karbi Youth Festival nangdun dan sitame ning hanglo lapen non sitame kachesik loklok atum sitame dolo. Ne pu sitame chesiklo, bonsitame itum along Karbi Youth Festival kedun abangke kaduk itum sitame kedun atum dolo, bonsitame itum along kachini atum sitame do tahai lapen kachini atum sitame do hoilang. Lasi Karbi Youth Festival itum along amahang kethek komantu aningkan ma lapen ke KCS komantu si ke-form ma lapen kosonsonsi organize ma lapen kopi aphansi itum Karbi Youth Festival kebi ma lahai an sitame itum kachini atum do tahai. Lasi songbong along sitame itum pini dak Karbi Youth Festival, 51 Karbi Youth Festival nanglele ako sitame itum nang dak chiniyam sitame Karbi Youth Festival history sitame itum chiniyam sitame pini asaso pet sitame itum along. Lasi non ove kimi atum sitame chini nangji lapen nanglangnon lapen chini seroi nang itum sitame chethan seroi nang. Lasi Karbi Youth Festival itum kepangchengsi a-history pen sitame itum asaso vet sitame chethan ponang. Karbi Youth Festival abangke itum along ke banpik a festival lo, lake ethnic festival keban nai, the oldest ethnic festival in North East India. Itum along North East India along keban nai a-festival lo, Karbi Youth Festival ke. Itum along Hornbill Festival, itum along Sikkim, Shillong, Arunachal punon hok along sitame kebi sitame lahai festival pen ta itum a-festival si ban nang. Lasi itum a-festival ban sitame itum along nonpu sitame chechinine di. Bonsitame itum along Karbi Youth Festival helo keban nai festival lo, itum along 50 sitame chok-etlo lapen Golden Jubilee ke nahok festival sitame North East along pen itum chok ta chokchelang. Lasi itum along abangke first kechokcheng lo, 50 Karbi Youth Festival abangke. Lasi non itum along support abang itum che-promote nangpo, chepathe nangpo lapen itum chini nangpo konsi struggle ma itum along dak itum a-history itum along pine sitame itum along iphu iphi iphi do het pensi, support kosonsi chepaduk ma sitame itum along dak chini nang ma. Lasi itum along Karbi Youth Festival. Lasi Karbi Youth Festival abangke itum ladak lalo, itum along background chini nang ma dak itum along KYF kopusi bi ma, itum along dak KYF kebi lake resilient identity lapen ke unity. Itum along unity chepangrum aphansi itum along ladak sitame Karbi Youth Festival abangke itum along a-culture lahai chepangbobe aphansi itum along so KYF sitame kachebilo. Lapen ke historical background itum langdamlo pute dak Karbi Youth Festival dak kepangchengsi ke 1974 si pangchenglo. 1974 lake nangning chebi nangpo, kadokave sitame la-an ma itum chini nang, 1974 si Karbi Youth Festival kebichenglo laso abangke. Lasi 1974 Karbi Youth Festival bilo, hosot kini abangke visionary leaders, laso itum along visionary leaders abangke itum along dak struggle dak apine ke-imagine mane kematha Karbi Youth Festival do nangji pu kematha atum cheng amonit amen atum chiniyam sitame ka-challenges lapen privilege identity aphan do nangji pusi amenat sitame lack of culture ajoine si itum along chebi nangji si itum sitame pine lo. Lasi a-leader amen ke lalo, Roy Enghi, Pari Rongpi, lapen ke Lawrence Teron. La-an, latum abangke thomsi laso pine Karbi Youth Festival bi nangji pu alu imaginary kedo slo lo lapen hosot sitame latum ke-form chenglo itum along. Dak they came together to organize the first festival. Laso si so first festival kebonai chenglo. Lapen ke sitame itum along dak establishment atum dak community itum along kebonai a-community sitame itum chini Karbi Youth Festival Community, KCS pusi dolo, Karbi Cultural Society. So Karbi Cultural Societies amahang kethek form ke lake 1977 si ke-form lo. 1974 abang Karbi Youth Festival form lo lapen 1977 abangke KCS Karbi Cultural Society sitame form lo laso abangke. Lasi Karbi Cultural Society sitame 1977 form lo, laso abangke itum along ke isi a-heart of si pulo, itum along dak KYF a-heart of si itum sitame pulo la fostering Karbi community lo, isi unity lo lapen ke traditions lo. Lasi over time itum along laso pen ko vangbom vangbom sitame itum along dak a-location pen laso pen larvo isivet thikvet ave, non son dak Taralangso si non mai thikvet lo, bonsitame laso abang itum along thikvet ave KYF sitame. Itum along kaprek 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 adim sitame laso kepon jam bidam jam pusi pine lo, lasi itum along KYF abang laso pen bivet ave. Lasi KYF abang dak itum along Diphu along ke non het jongsi kevan lo. La 2025 abang dak Golden Jubilee an sitame itum along dak sitame celebrate long pin ano mati di Taralangso along sitame. Lasi itum along Taralangso abangke lalo itum along dak ka-struggle lapen ka-growth hedi lahai sitame itum chiniyam sitame Karbi Youth Festival along sitame. Lasi ladak abang lalo itum along early, aphrang itum early days abangke KYF abangke itum along joy ke kali, sungpik athe itum along struggle pik ano, itum along poisa tame kadure do lapen ke itum along strong pik an elang economic sitame lapen low pik an laso sitame. Lasi hosot pen sitame itum ko-an mane ka-struggle so laso pon pu sitame itum Karbi atum sitame emena culture unity lahai do nangji pu ajoine Miss Langthsomi ko-an chepat isi ke-aim do preserving lo ladak Karbi traditions do nangji pusi. Lasi dak itum along challenges dolo, dedications dolo, lapen largest dolo, lapen oldest ethnic festival sitame mandet non sitame. Hose pen chepaduk ajoine si sitame Karbi Youth Festival 2025 aphan sitame prepare bomlo, lasi nangtum prepare pema sitame comment along sitame chinilo, mane chethik ma chethekthe ma sitame hedi 2025 Karbi Youth Festival aphan sitame lasi ne sitame chethik-etlo. Itum along culture heritage angton sitame ne video semar te dingpi jong sitame nang support ma avedet pulote ne sitame semar chepaduk nakpo pu ajoine si. Asa sove sitame non ma dak pachinidamlo, Karbi atum sitame chini nangji pusi non oi kimi atum sitame lasi lalo. Lasi itum along koi pusi Karbi dress chingthang nangma jat nangma pu a-reason ta dolo, lahai an jongsi nangtum video nangji pute next video along sitame vangpo, labang ke comment along nangpinon lapen support doma avema sitame an chepaklang non, lalote neli sitame ning chirum pen sitame angko kesalami aphan sitame la-ansi chebor-ipon thekpo lalo. Lasi nangtum laso video kaduk-et sitame ove kimi aphan sitame pachini nang, share than an sitame pachini nang, sok than je kachini than sitame katheklongle atum aphan sitame pa-share non lapen ke kaduk-et sitame pachini lama. Lapen la-ansi jongsi chini nang pute ne page along follow tha lapen ke la-ansi kebonai si motivate po kasalami aphan sitame lasi angko la-ansi angton pura angphuram lap arlo an sitame ne kuri po laso plot sitame. Lasi pini video la-an helo, mo kaprek video chetong nang, kardom.